Cayó. Está vivo, está vivo, eh. ¿Qué? ¿A quién? Sí. El chino se hizo un ladri, boludo. Aparte, como si se viese de acá, boludo. Escuchate, juez, después tenés que ver el partido de la transmisión de la cuarta, ¿eh? Después tenés que ver el partido de la transmisión de la cuarta. No se ve ni en pedo de acá, boludo. Sí, no, no. No, desde acá ni se vio. Ni se vio desde acá. Bueno. Sí, olvídate, un medio tiempo atrasado estamos. Sí, pero la cuarta, no sé qué. Sí, sí, sí. No sé por qué igual. Metro. Entrenando solo, Juan. Vamos, laterales. Robert, y ahí el segundo. Pasado. Vale, vale, pasado. Dale, Axel. Dale, Axel. Bueno. Tan solo 11 minutos de juego. Glorias 1, Asturiano 0. Dale, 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 que gana, dale. Dale, Jesús. Nico, ahí nomás, Nico. Dale, dale. Ahora sí. Bien, bien, vale, la vuelta ahora. Ahí está. ¡Gol, Nico! Ahí, Jesús. No sale, ¿eh? Seguido, Nico, seguido, no lo pierdas. No lo pierdas. Bien. Ari. Fran, vamos, Fran, vamos, Fran. Subo, dale. Dale, dale, Mateo. Juego. Cobertura. Bien. Mateo, uno fuera. Bien, bien. Me gusta, Me gusta barato, eh. Me gusta, me gusta, me gusta. Sí, sí, dale. Dale la vuelta, dale la vuelta, dale, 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 dale. Ya está. Dale, Mateo. Dale, Mateo. Bien, bien, bien. Ahí, ahora sí, dale. Dale, dale. Bueno, recién comienza el segundo tiempo. Resultado parcial: Glorias 1, Asturiano 0. Ahora sí, Nico, dale. Dale, Nico. Dale, Kesu. Vamos, Nico, vamos, Nico. Kesu, Kesu, vení. Vení, guachín, dale, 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 dale. Mismo, Axel. Ey, sobre la línea. Nico, y ahí esperás y vas al segundo palo. Dale, dale, sí, Tiago, subí, subilo, dale, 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 Nico, que ganás, dale, dale, dale. ¡Volvemos! ¡Dale! Dale, aparecele por banda y si se mete, Nacho. Aparecele por la banda, así avisale. Aguantá, aguantá, da espalda, Tiago, no te quieras nomás. Ahí, ahí. Tiago, sigue. Esquina, esquina. Tiago. ¿Está bien, Tiago? Ahí nomás, Jesús. Cerrate, Nico, cerrate, Nico, cerrate. Ahí nomás, ahí nomás. Cerrate, Nico. Subí, subí, Jesús, dale. Sí, Nico. Ahí nomás, volvé ahora, dale, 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 dale. ¡Ese foul! ¡Ese foul! Cerrate, cerrate, Ciro, cerrate, Ciro. Ahora. Cerrate, Nacho. Seguí, ahora, seguí, seguí. Dale, Fran. Subí, Fran. Dale, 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 Fran. Metete, Ciro, metete, Ciro. Está bien. En el medio, en el medio, Fran. ¿Qué hace, gatito? Esto va 2-0, gana Glorias, amigo. Y si no me equivoco, quedan unos 10 minutos. 10, 12 minutos deben quedar. Bueno, 2-1. Bueno, resolvé, dame la camiseta. Tiempo, Cevita. Cevita. Ahí está, ahí está. ¿Cuánto tiempo queda, Cevita? No te apures, Sánchez, cuando puedas. Dale. Fijate, no, en esa no. En el bolso. De acá. Acá en el bolso tiene que haber un, ahí un bolsito de pichón. Dale, chavo, nun cumple. ¡Pasalo! ¡Pasalo! Dale, Toro. Dale, Axel. Dale. Dale, Toro. No te hundas, Toro, no te hundas, Toro, dale. Dale. Ahora sí, cambia, dale. Cerrate, Toro. Buena. No, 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 pues. Dale. Ya está, Senki, ya está, Senki, dale. Ya está, Senki, basta. Senki, basta, ya está. Ya está, Senki, dale. Dale, dale, Mateo. Dale, Mateo, no te pasa. Dale, Mateo. Ahora lo tenés, ahora lo tenés, no te pases. Bien, bien. Ahí nomás, no. Ahora, dale, dale. Se te mete, se te mete. Busca la falta, juez, no es nada. ¡La vuelta, Ticho! ¡Vuelta, dale, vuelta! Dale, Juanma, vos. Senki afuera. ¡Al fondo, Axel! ¡Al fondo, Axel! ¡Dale! ¡Dale! ¡Dale, dale, dale! Adelante, Jesús. Vos, vale. Dale, dale, Jesús. Dale, ahí, tenés. Dale, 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 dale. Bien, Jesús. Bien. Sacá, Nacho, Nacho, sacá, Jesús. Ahí, sacá, Jesús. Yo de acá no veo, interpreto bien cuando juega, que le está agarrando, ya está, y se equivocó, ya fue, dale. Dale, vamos, vamos, dale. Dani, la próxima, defende esta, defende esta, la próxima, dale. Dale, dale, dale. Nico, Nico, más abajo, más abajo. Ojo la vuelta. No, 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 no. Vamos a tener la... Si viene a vos, vamos a tener. Acordate que el pase viene al arquero también, ¿eh? ¡Volvemos! Dale, Jesús. De frente. Dale, Nico. ¡Segundo palo! Tenemos el segundo, dale. Vamos ahora, dale. Distancia, la distancia. Midan bien la distancia. Mira la distancia. La pelota quieta. Técnica, técnica. Resultado final, Glorias 2, Asturiano 1.